Kaisa hakotor Kaisa no chongmari'no tuyei achuglaimwngni bagwi ringkha kwcham hani kasku RamNath Kovind abono komitini puilani achuglaimwng kendroni swnamjak komitini joto ojama songno achuglaimwngo phaiye manjak phaina bagwi saklaikha satui klaio Kaisa hakotor Kaisa no chongmari'no tuyei achuglaimwngni swkangno komitini okra naikonlai RamNath Kovind bai achuglaimwng khlainai Union Home Minister Amit Shah o talrogono parliamentni अधिवेशनno tuyei ringkha kendriyo hapang aboni ulono wansugui tongkha te kaisa bill fologoi riwi mano hwnei bill kwplai wngkhe phiaba hakotoro jora rogo Lok Sabhati kwbangma hastini Bidhan Sabha chongmari chengjaknai aborokno kahamkhe cheri naikolna bagwi kaisa committee bo swnamnai kendriyo hapang committee kuchuk thaio tongo kwcham hani kasku RamNath Kovind khorokcharo ojamani committee o tongo kendriyo Union Home Minister Amit Shah haste sabhani kwcham dagifang Gulam Nabi Azad Bio Report Kokkorang।